Phainai bwskangni saltham Tripura hasteni kwrwng kwrwng hangkor kwrwng kwrwng thairogo phai mano taisa haino hai watwi saklai rwkha Agartala nobar twibar tang bedek. IMD rwksawi phainai bwskangni salthamo Tripura hasteni kwrwng kwrwng hangkoro watwi phai mano. Kwbangkuk salthang Tripura, Khowai, Sipaijala, Gomoti tei South Tripura o watwi wai mano hwnwi saklaimung. নমস্কার। আগরতলা আবহাওয়া কেন্দ্র থেকে আগামী 3 দিনের জন্য ত্রিপুরার বিভিন্ন অঞ্চলে ভারী থেকে অতি ভারী বৃষ্টিপাতের সতর্কতা জারি করা হচ্ছে। বাংলাদেশ এবং পার্শ্ববর্তী অঞ্চলের ওপর বাতাসে একটি সার্কুলেশন থাকার কারণে মৌসুমী বায়ু ত্রিপুরার ওপর সক্রিয় থাকবে। সেই কারণে আজ, অর্থাৎ 13ই জুলাই 2026, ত্রিপুরার বিভিন্ন অঞ্চলের ওপর ভারী থেকে অতি ভারী বৃষ্টিপাতের সতর্কতা জারি করা হচ্ছে। গতকাল, গত 24 ঘন্টায় ত্রিপুরার পশ্চিম জেলায় সর্বাধিক 138 মিলিমিটার বৃষ্টি রেকর্ড করা হয়েছে এবং সিপাহীজলায় 116 মিলিমিটার বৃষ্টি রেকর্ড করা হয়েছে। আজ ত্রিপুরার পশ্চিম জেলায় এবং সিপাহীজলা জেলায় ভারী থেকে অতি ভারী বৃষ্টিপাতের সম্ভাবনা থাকার কারণে কমলা সতর্কতা জারি করা হচ্ছে এবং ত্রিপুরার বাকি সবগুলি জেলাতে ভারী বৃষ্টিপাতের সম্ভাবনা থাকার কারণে হলুদ সতর্কতা জারি করা হচ্ছে। আগামীকাল, অর্থাৎ 14ই জুলাই 2026, ত্রিপুরার পশ্চিম, খোয়াই, গোমতী, সিপাহীজলা এবং দক্ষিণ জেলায় ভারী বৃষ্টিপাতের সম্ভাবনা থাকার কারণে হলুদ সতর্কতা জারি করা হচ্ছে এবং আগামী 15ই জুলাই 2026 ত্রিপুরার পশ্চিম, গোমতী, সিপাহীজলা এবং দক্ষিণ জেলায় ভারী বৃষ্টিপাতের সম্ভাবনা থাকার কারণে হলুদ সতর্কতা জারি করা হচ্ছে। ধন্যবাদ, নমস্কার। Class 10, 12 painani bagwi keha kothoma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni bagwi government scholarship bo riyanai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, BBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, mani hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly marinai. Seats wngha limited, arbo ye daiphrwi nang bo number o contact khe di, tre admission larwk di. एक बेहतरीन करियर सिर्फ ख्वाब देखने से नहीं, एक सही कॉलेज चुनने से शुरू होता है। Welcome to Vinayaka Institute of Health Sciences, Agartala, affiliated to Tripura University, approved by Government of Tripura, Department of Health and Family Welfare, Tripura Nursing Council and Tripura State Allied and Healthcare Council. Choose from BSc Nursing, GNM, BMLT or BMRIT. Admissions open for 2026-27. Address: Airport Road, Nutan Nagar, Agartala. Join Vinayaka Institute of Health Sciences, where future healthcare professionals begin their journey.